Biyáne 8:30 baijjé. Lononduye, Ronaldoye kini kini maijjé, halaiyaré félai diyé. Yían loi thanatani soler. Rohingya zubanor mazé ziyán video banaiye, yíanor mazé lak der lak view. Aró bout dhoilla beci maincé thanatani gorer, beggúnor mazé like, share, comment beggún asé. Butidongor mazé abar 2017 refugee óiye de híndilla óibar alamot óiye. तू समझा ना? Bolke Bangladecor border bondo ótollai bóli, Mondu zaga háli de ótollai bóli, ar noóile etodine ói zaito goi. Híin loiyóre honikka zodi video banaiye Rohingya zubanor mazé en hoódde óile, buzi faijjó to? Tóile gelde hailla aññí no hoitam, aññí kiyólla hoóir, añáttu kiyólla edún sisiyar, sisiyar de no bái, yáni ocánti yó no. Ferecanir hotá óilde, añárar Butidong hárir mazé hondilla ocánti gorér en hoódde óile, baze zagattún Mog morer hoódde fúna aiyér, baze zagar mazé Rohingyar fara zoli zargói hoódde fúna aiyér, baze zagattún Rohingya ókkol gór eri di, bíça eri di zagói foredde héndilla hóbor aiyér, baze zagar mazé hozon manúic mori giyói, family só mori giyói en hoódde fúna aiyér, baze zagar mazé hálot mazé fori dhufi mori zargói en hoódde hóbor aiyér, baze zagar mazé hoódde aijjó añárar bái ende maijjó en hoiyóre hóbor aiyér. Dhoilla bodhoilla hóbor ókkol aiyér híinor mazé, yahá tok ke hókkol ekkán video mazé, híinor mazé view yó nai, maincóttu interest yó nai. De haliya life or mazé kissú bái ende jinis híin fusár goródde asé abar. Tóile bái en ókkol, añárattún gorá foittó ki, añára gorír ki, añárar moksod ki, añárar target ki, aññí nize yó hoi no fari. Tóile bahár hal mut hotár hotá óilde bái en ókkol, Ronaldo aró hon hon hoó, iín beggúnor nam to aññí no zani, aññí no sai surot ore, aññí follow no gorí surot ore. Kini kini maille maijjó eri báiya, uite foille foijjó eri. Yíanor mazé, yíanor case yíanot nizor apna zobinoró hóbor rakó na. Yíanor mani en no de, iín loiyóre zará hotá hoó, iín loiyóre zará tuáñre news foóñsar, yáto ba iínor jankari zará der, taráre iín ekka ekka share goijjó. Kiyá tuáñttu gunári to honó no óibo. Buijjó na? Añáre no goijjó, oinno zonoré noile goijjó. Kiyá hoódde óile, fán goittó mone hoó fán, tuñí foijjonto jinis iín foóñsaito mone hoó fán. Ziyór mazé miçá asé, yór mazé fiñára aiyé, ziyór mazé fiñára asé, yór mazé buzíba de miçá yó asé. Maincé public-e ziyán demand gorér, jinis yían tuáñre provide gorér. Mut hotár hotá óilde hé dur bái en ókkol, Arkanor zobinor bútore Butidong hoódde zaga yíanor hálot nazuk. Butidong hoódde uda duandara asé de, market asé de, buijjó né? Uda yían no. Butidongor mazé yó aró bout beci fara ókkol asé. Beci zagar mazé ocánti ói giyói manúic. Zodi Bangladecor border adde Mondu aza hín zodi horan óito buli, etodine arammotta refugee hala hañsat aiccé de héndilla dahá zaito folla icára híkka dahá za. Baki hotá baze farar mazé kiyé kol gorí farir, kiyé kol gorí no farir. Aññí kucíc gorír, tuñíyo kucíc gorór. Farar mazé ziín ór híin ollái buli honikka honó doronor dhaidhór kualar de hítara awaz tuler de héndilla yó dahá no zar. Wallahu alam, Allah behétor zane, añárar hálot hondilla ódde hotá yían. Yían zani raká foribó de ki, Butidong hárir mazé hodún edún aní Rohingya musolman ókkol asé diya, híin lori sori giyói en hoódde óile, híin ó zodi faraiyé goi, dáiye goi, dagoi foijjé, mojbur ói giyói en hoódde óile, Arkanor acá yaki dure aró bec dure ói zaibe. Buzí faijjó buli acá gorí, bála táiba, kúci táiba, hárottu duar mazé rakíba bái en ókkol. Honikka dilor mazé hoctho no ainno, honikka hoctholla buli hoilam de no. Yían hoilé view aibó de yían aññí hoi fari, ótollai buli óre yían agottú hoi de.